hiam cih leh, innkuan thu ka na gen nuam a, innkuan cih tak ciangin ah, ei innkuan kimakaih zia dan hi lo zaw in ah, ci le sa innkuan, hih i leitung innkuan le kha sungah innkuan, kha thu sungah innkuan hihna a kilamdanna i ci dia, hin hamphatna i ngahnate tua tawmcik khat gensuk nuam ing in ah. A Lai Siangtho mun sim tektek le a Lai Siangtho mun hong gen vava nawn kei ning in ah, a masa in ah leitung ci le sa a innkuan cih pen mihingte in ah i neih den mete, ahi lo thei lo i neih khat hi in ah, innkuan cih pen a thupi mahmah. Kha sungah innkuan om mah bangin leitungah zong a innkuan pen a na om hi a, a nih in ah a thupi tuak, a nih in ah a kizangkhawm tuak, a nih in ah neih loh a phamawh tuak hi ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. In ah, a masa in ah nang pen Pasian innkuan adingin hong kibawl hi, mete. Eite pen kua ading hong kibawl hiam cih leh Pasian tawh innkuan dingin ah hong kibawl hi ci-in ah gen masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in mihingte hong piansak in ah amah it ding, ama na sem ding, ama thupiakte zui ding, tua dinga hong bawl, hong piansak ahih manin ah tua pen amah tawh innkuan dingin ah hong bawlna hi ci-in ah gen nuam hang. Pasian in innkuan khat lam nuam a, tua takah a kihel dingin nang hong piangsak hi. Pasian in innkuan khat lam nuam. Tua innkuan a lamna sungah nang pen ama innkuan sungah hong kihelsak nuam. Nang pen ama innkuan sungah innkuan khat in ah hong koihkhawm nuam ahih manin nang pen tua dingin ah hong piansak ngiat hi ci-in ah pulak nuam hang ei. Bang hang hiam cih leh, eite pen teel tuam mete, teelsa hong kipiansak ma in ah, na pian ma in ah nang pen teelsa mi na hi hi cihna sungah zong nang pen, eite pen maw khat khit, ei mimal khat khit, khat ciat pen Pasian teelsa cihna sungah zong hih kihel thei in cin. Pasian innkuan adingin ah Pasian in ah amah tawh innkuan khawm dinga hong bawl ngiat maw. Tua hi. Pasian pen itna ahih manin kizopnate thupisak hi maw, kizopna. Kizopna thupisak mahmah in ah Pasian in ah. Tua mah bangin zong a Pasian mahmah zong, kizopna lim mete innkuan sungah pa nu omin, tapa omin, tanu omin. Tua khit tak ciangin ah nu le pa le tate cih bangin ah innkuan sungah min kilo in ah min i kivawh mah bangin a Pasian mahmah zong, tua lim i lak theih nadingin ah a masa in ah amah Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in ah tua a kicing itna, a cingta kizopna pen Pasian mahmah in ah amah man hong nei masa ngiat maw. Hong nei masa ngiat in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in ah min lawh theih nadingin ah tua tak kizopna limci mahmah, ahih kei leh kizopna picing mahmah hi takah Pasian in ah hong nei hi. Tua leh ci le sa innkuan i cih bang hiam ci-in ah, i etsuk tak ciangin ah ci le sa innkuan pen mi khatpeuh, tuni in ah hiah, ken mi khatpeuhpeuh ci ni in ah hong pai o nang kei tawh innkuan ni ei, mete. Piangpu bang le piangpu hong pai o nang tukal kei tawh innkuan khawm ni, mete. Hiah, Pa Kam Kok Cingcing pa bang hi leh hong pai o tukal ei innkuan khawm ni ei ci a, mi pen a kisam ziauziau thei hi lo. Innkuan in ah pasal khat in ah numei khat, itna ngaihna tawh zong in ah, itna ngaihna tawh la in ah nupa suak. Numei khat in zong pasal khat tua bangah itna ngaihna pia in ah, tua ciangin ah tua tegel pen kigawmin pum khat suak in ah innkuan lamto, tua pen innkuan leitung adingin ah innkuan kilamzia a man hi a. Tua innkuan sung pen ci le sa tawh innkuan hi-in, tua bangin innkuan nuam kisuak to maw. In ah innkuan nuam kisuak to, tanu tapa kinei to, ahih kei leh innkuan bucing kihi to in ah, tua sungah pen bang om hiam cih leh, innkuan bucing le innkuan nuam i suah laitak na lengin bang hong piang thei hiam cih leh, tua tak kikhenna hong piang thei. Kikhenna cih tak ciangin ah, i pasal maw, i zi maw in ah, theih loh kalin a gate deih het lo napi in ah hong nusia vat thei. Ahih kei leh a nupa kikhenna khawng, ahih kei leh i tate khawng in ah hong nusia vat, ahih kei leh en nu le pate in tate pen nusia vat in ah, si vat cih khawng pen i leitung ci le sa sung pen a na om thei lua. Tua hi in ah hih innkuan nuam mahmah sungah bang piang thei hiam cih kikhenna pen hong piang thei vat mawk hi. In ah omna kigamlatna ahi zong gentehna in ah tu bangin ah, ei pawlpi sung panin zong zisam pen pawlkhat om hi, tam simsim khat om in ah hong tung thei nai lo bek hi in. Nupa hi napi un ah ahi hang a zite uh pen Kawlgam ah om lai, mite gamdang ah om lai in ah, kikhenna no khat mah hi veve maw tua zong. In ah tua khit tak ciangin ah, teek, mite, mihing i hih tak ciangin ah teek in ah, i khangno dan ah i cisa hat nawn lo in, i cisa pen teekteek in ah i kum tam toto in, tua tawh zong kikhen, tua ciangin ah teek i hih manin ah i cisate hat nawn lo, thazaang nawn lo, i deih bangin ah na kisem zo nawn lo ci-in ah mihingte a dingin ah i pumpi tawh tua bangin ah hong piangto in, tua khit tak ciangin ah pelh theih loh sihna, mite. Sihna natna tuamtuam in zong innkuan sung nuamsa mahmah in ah i om laitakin ah thakhat in ah tua sihna, pelh theih loh sihna in ah thakhat in ah hong bawk vat thei maw. Innkuan sung pen nuam i sak mahmah laitakin. Tua ahih manin ah leitungah innkuan, ci le sa innkuan i cih pen innkuan sung kikhenkhap theih zelzel theihna zong tua dan hi in ah, nupa kikhenna, nu le pa le tate kikhenna, ahi zongin ah a tuamtuam kikhenna hong om thei in ah tua pen innkuan i a kip taktak lohna thu khat zong hi ci-in ah, gen nuam hang. Ci-in a huampi in ah, tam gen nawn kei ning, a huampi in ah hih leitung ci le sa innkuan i cih pen a kip lo innkuan ci leng zong, kikhial lo ding a, kip het lo innkuan, i ki-it mahmah laitak, pa mah i kisak mahmah laitak, itna kamkhum i kipiak dakdak laitak na lengin zong, innkuan pen kitamkham ziau thei in ah, tua tak kikhenna pen a na piang thei thu hi, innkuan ci le sa innkuan cih pen. Ahi zongin ah kha sungah innkuan i cih leuleu tak ciangin ah bang hiam, mite, kha sungah innkuan, kha innkuan i cih bang hiam i cih tak ciangin Khrih i up ciangin Pasian i Pa hong suak a ci. Jesu Khrih i hong tatkhiatna lungdamna thu i up ciangin ah Pasian pen Pa a kici thei pan hi in ah, tua Jesu Khrih hong tatkhiatna lungdamna thu i san kei leh pen Pasian pen en Pa cih cih khuan om lo mite. I Pa pen amah hi lo ding. I san masiah pen i Pa pen dawimangpa hi in ah i theih loh hangin ah tua bang Pa pen a na nei khinkhian thei i hihna. Tua ahih manin ah Khrih pen hong gupkhiatna, hong tatkhiatna sangin ah i up khit tak ciangin ah Pasian pen Pa aw, Pa aw i cih theihna zong tua hi a, eite ama tanu tapa, midangte i sanggamnu i sanggampa, pawlpi pen i kha innkuan cih bangin hong suak hi. Tua leh pawlpi i cih bang hiam cih leh kha sungah innkuan, mite, kha sungah. Pawlpi hong piankhiatna pen nungin zong tawmkhat lep vat hang in ah, Jesu Khrih a um mite i kipawlkhopna, thungetkhopna, kimuhkhopna, Pasian phatkhopna ahih manin pawlpi i cih pen kha sungah innkuan hihna hi ci-in zong gen nuam hang. Tua ahih manin ah biakinn khawng i pai tak ciangin ah, a kipum pai mite, tua nu lasak, tua pa lasak, ahih kei leh i siate hun zat, ahih kei leh tua minthang pai manin ah kikhawm ding cih hi, cih ciang hi lo maw. Hi in ah biakinn ah i paina pen ei pen innkuan khat i hihna, Khrih a um, Khrih tate, Pasian tate i hihna, i khat a kibang ahihna, tua pen limlakna zong hi-in, tua innkuan khat i hihna hong gawmkhawm pawlpi, kha sungah innkuan khat i hihna zong suak hi ci-in ah gen nuam hang. Mi khempeuh Pasian piansak hi a, ahi zongin mi khempeuh Pasian tanu tapa hi khin lo hi. Denin zong gen khin hang. Mi khempeuh Pasian piansak hi a cih pen ei Khristian ten, thu-um miten pen 100% pen i up i san hi a, ahi zongin leitungah mi khempeuh in tua pen na na sang lo mawk hi. Hi in ah upna dang tuamtuam ten, pawlkhat ten ah ei pen, mihingte pen zawng panin ah piang hi hang a ci tawh, pawlkhat ten ah a lungno khat bang pen amah nahteh tung khawng panin a piang in ah, tua ciangin ah lungno piang in tua tawh kauphe khawng, ngadin khawng a pian dan mah. Mihing zong tua bangin ah, a tuamtuam panin ah kigawmna lungno khawng a nengneng khawng panin kigawm in ah, mihing pen tua bangin a piang hi hang ci-a upna zong a na na om hi in ah, mihing pianzia ahih leh upna nam tuamtuam om in. Ahi zong ei Khristian te in ah 100% i up pen, ei pen Pasian piansak hi hang cih pen en i letkip thu hi a. Tua ahih manin ah Pasian in mi khempeuh piangsak a, ahi zongin ah Pasian tanu tapa hi kim lo. Hi kim lo i cih tak ciangin ah, den a i gen Jesu Khrih a umte bek pen Pasian tanu tapa ahih manin, a um lo mi khempeuh pen Pasian tanu tapa cih khuan pen amau ngah lo uh hi. Pasian innkuan sungah lut theih nading lampi khat bek om a, tua in suahkikna cih lampi ahi hi. Pasian innkuan sung lut theih nading lampi khat in ah suahkikna. Suahkikna cih pen i na gengen zong hi in ah, na suah khatveina, na mihing innkuan sungah a kihel thei, a kihel thei na hi a maw. Khatvei i suahna pen, den a i gen, ken zi nei in ah, ka zi tawh hiah ta nei in, tua ka tate pen ko innkuan adinga Pasian hong piak letsong hi in ah, innkuan bucing ka suahna uh hi in letsong lian mahmah hong hi ziau hi. Tua ahih manin ah tua khatvei i suahna pen innkuan a lamna, mate innkuan lamna khat zong hi in, nang na pian a kipan nang pen innkuan a kilamna zong hi pah in, tua pen leitungah innkuan lamna hi a. Ahi zongin, na suah nihveina Pasian innkuan sungah a kihel thei ding na hi hi. Nihvei suahna i cih, nihvei suahna tak ciangin ah Pasian innkuan sungah lut theihna hi a, khatvei suahna pen ci le sa innkuan i suahna hi a, nihvei suahna pen Pasian innkuan sungah Jesu Khrih i hong tatkhiatna lungdamna thu i upna pen nihvei suahna hi a, tua nihvei suahna i ngah tak ciangin ah Pasian tawh innkuan hihna pen a kingah thei pan na hi hi. Pasian innkuan sunga kihel dingin kizotna, kisapna pen mi khempeuh in ngah hi. Pasian innkuan suah nadingin ah, sapna a ngah pen leitung mi khempeuh in ah sapna ngah hi maw. Leitung mi khempeuh in ngah hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu hong sihna pen leitung mi khempeuh ading, leitung bup adingin ah Jesu hong si ahih manin ah tua pen sapna hi a, deidan nei lo in ah mi khempeuh adingin ah Jesu pen hong kipia in ah sapna lian penpen leitung mi khempeuh sapna hi. Ahi zongin kalhna thu khat om a, tua pen Jesu upna ahi hi. Tua bangin ah sapna a om hangin ah mi khempeuh in na na sang lo, na na um lo ahih manin tua kalhna khat kiukiau pen bang hiam cih leh Jesu na up leh, Jesu hong tatkhiatna thu na san na up, na muan leh tua pen tua innkuan suah theih nadingin ah Pasian hong kalh lampi khat ahih manin tua kalhna a zuite bek pen Pasian innkuan sungah lut thei hi ci-in zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah na kha innkuan kip tawntung ding a, na leitung innkuan, i leitung innkuan pen kip loin i kha innkuan pen kip zaw ahih manin, tuni-in ah leitung adingin ah innkuan a thupit mah bangin kha adingin ah Pa tawh innkuan i hihna tawntungin ah Pa kiang i tun dong, Pa kiangah i pai dongin ah i kha innkuan a kip semsem nading ahi zong, i kha innkuan a nop semsem nading ahi zong, kha sungah innkuan i hihna a thakin ah Topa in ah mimal kim tua kha innkuan sungah hong phungvuh ngiat hen la. Jesu Kumpipa Lalpa in ah sanna pen Pasian tawh innkuan hihna ahih mah bangin tua kha innkuan, leitung innkuan kim, mimal kim, pawlpi, i pawlpi kim in ah Topa in ah tua kha innkuan sungah a kihel kim ciat ding le tua gupkhiatna thu a sang kim, a nei kim ciat dingin ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen.